Hnoi ndoqv ndapv mbiauz, June 30, 2025 naaiv mbuo mingh huaav ndapv mbiauz oc. Mingh huaav wuov Sedona nyei hnoi mbuo mingh wuov Kenai River wuov, mv baac aengx jiex mingh deix naaic, mbuo mingh ndapv mbiauz. Gaax mbuo mingh ndamv duqv nyei fai? A'hnoi hnoi buatc mienh ninh mbuo mingh ziux daaih ninh ndamv duqv nyei orqc. Wuov maaih dauh heuc hnyungv naaiv, maaih dauh jangx ninh gorngv ndamv duqv 200 dauh nor, 210 dauh nor. Yie mbuo se mingh mangc gaax duqv nyei fai. Yie mbuo mv nongc ndongc naaic camv lorqc. Yie mbuo nyei family mv ndongc naaic camv, yie mbuo maaih diuh, maaih 100 dauh hnangv, ndamv duqv 103 dauh hnangv. Yie mbuo mingh taux jienv guaax fun, taux jienv ninh die orqc. Yie mbuo mingh biaa dauh, yie mbuo mingh buangh jienv ninh mbuo liuz mbuo mingh oc. Jienv mbuo mingh ndamv gaax mbuo ndamv duqv nyei fai oc. Yie mbuo cuotv jauv mingh lov, yie mbuo cuotv jauv daaih mingh gapv jienv nyei dorn mbuo liuz aqv. Yie mbuo mingh mangc gaax, haaix deix taux huaav ndoqv liuz mangc gaax hnangv haaix nor daaih aengx ziux deix oc. Yie mbuo taux naaiv daaih ndamv mbiauz. Mangc gaax naaiv. Caught a big salmon. This is from, what's that called again? Casilla. Casilla. Ga'naaiv, yie mbuo a'ndorm taux naaiv daaih ndamv muonz jiex nengh 2 mong bei, yie mbuo ndamv duqv 67 dauh. Liuz aqv, yie mbuo aengx hitv kuonx bueix njormh gau, a'jang aengx njiec daaih ndamv, ih zanc aengx ndamv duqv mbuo naaiv dauh nyei mangc gaax naaiv. Ndamv duqv nyeic faah ziex dauh nyei bei naaiv. Naaiv gu'nyuoz mv deix naaiv 12 dauh mv bei, aengx gaux ga'nyiec naaiv, nzorng nzorng nyei. Ga'nyei gu'nguaaz-fun ga'sie. Oix gorx, nda'hlopv nda'haaix ninh yaac mv gunv loh, mv dauh naaiv naaiv se ninh oix suotv ninh loh mbatc mbiauz nor, daaih mbiauz nyei jauv nor mangc gaax ninh mv gunv la'hlopv aqv. Gaax ninh haih nyei fai? Okay. Who help you that one? Oh, you don't need to do this. It's already dead. It already has blood. Wuom baamh ndorngh. Naaiv fingx wuom faaux, wuom faaux daaih nor, taux naaiv. Wuom faaux taux naaiv aqv. Wuom faaux taux ndau naaiv daaih liuz, hitv naaiv wuom aengx njiec taux ndiev mingh. Wuom baamh dongz houv norm dorngx se a'ndorm yie mbuo yiem, a'ndorm yie mbuo yiem ndau qiex maengx norm dorngx nor, mv nangc mv maaih wuom baamh dongz hnangv nor, a'ndorm yie mbuo yiem ndau qiex maengx norm dorngx. Hitv naaiv janx yiem buangv nzengc liuz, zuqc njiec daaih yiem naaiv norm dorngx naaiv gauh maaih mbiauz, mv baac wuov ndau dongz ndau ndetv haic, mv nangc benx mingh, wuom njiec ndiev mingh naaiv. Okay, I can take it out. You wanna take it out? Good job. Good job, baby. Woo. Tov nyei fai? Mangc gaax norqc yaac camv. Ih hnyangx caux maiv mienh camv oc. Ih hnyangx naaiv yaac gau naaiv ga'sie, deix dorngx naaiv buangv nzengc. Ih hnyangx naaiv buatc mienh mv camv, mbiauz camv gorx, mv baac mv maaih mienh camv. Taux norm Friday nor, aengx doix jienv wuov July 4th nor, maaih mienh camv haic oc, mangc daaih nor. Dangh. You don't need to, because it's already got blood. Guys, okay. Got this big salmon. Oh, naaic meih zorqv ndutv nyei? Oh, good job. Taux jienv mbiauz. Mbu'ziex dauh mv bei. Okay. Okay, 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 that's it. Yietc ninh heuc maaih se. It's fighting. Gorngv maaih cunx hlang niaa. Wuov haih duqv nyei wuov. Ninh haih zorqv nyei, jangx ninh ganh zorqv wuov diuh wuov dauh, zoux ganh ninh ganh zorqv cuotv nyei. Mangc gaax nyei, dauh ninh ga'naaiv haih zorqv nyei nor, mangc gaax. Faix gorngv mv baac ga'sie ga'naaiv haih haic. Weic mbiauz. Duqv. That's it. Ndiev dauh dorn dongh faaux loh. I can hit that fish. Okay? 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 I can hit that king eye. I can hit that. Look, look, look. Okay. Got a lot. Oh. Okay. Guys, come here. Naaiv maaih mv zeiz yietc nzunc ndamv duqv mbuo naaiv lorqc naaiv, ninh mbuo ndamv yiem ndiev ndoqv, ndamv, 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 mv oix dorh faaux daaih, a'duqv faaux haic liuz, ndamv duqv camv dauh daaih zoux yietc nzunc. Mbu'ziex dauh? Gorngv mbu'ziex dauh nyei aqv. Juqv siec dauh. This is pretty good. Okay, look at me. Okay, look at me. Okay, again. Go other side. Turn around. Yeah, we can go. Take picture. Yeah, hold it, hold it. Yeah, easy. Okay. Wuov. Mangc ga'naaiv. Mbiauz, mbiauz la'hlopv gau. Ziex dauh nzunc naaiv. Yietc dauh, yietc dauh. Nyei dorn nyei ndiev ndamv ndau dauh mingh bienh faaux. Daaih nyanc wuov mbiauh jaiv loh, mbiauh jaangh la'haaix. Gauh haav bung ziqc ndoqv. Norqc baeqc nzengc, yaac maaih mienh norqc ga'camv mienh. Yie mbuo yiem haav ndamv liuz mbiauz, yie mbuo aengx daaih naaiv norm dorngx naaiv, siang-dorngx naaiv. Hnoi yie mbuo mingh wuov haav maengx mbatc mbiauz wuov, buangh zuqc dauh janx-gorx nor, ninh mbuox yie mbuo norm dorngx daaih liuz yie mbuo ih hnoi yiem wuov haav maengx Koslock ndamv liuz mbiauz liuz yie mbuo aengx jiex naaiv, naaiv daaih gorngv heuc Koslock River naaiv. Dorngx yaauc nyei, kuh yiem nyei oc. Mv hiuv duqv maaih mbiauz nyei fai mv maaih mv bei. Naaiv dorngx naaiv hnangv nor. Maaih dorngx jangv nyei, maaih dorngx mv baac zuqc njiec wuom wuov tei liuz, mv baac daaih maaih dorngx ninh daaih hnangv naaiv baengh nyei yuonh. Dorngx hnangv nor jangv nyei yuonh nyei, kuh yiem nyei. Maaih yietc norm yietc qongx yietc qongx dorngx ninh hnangv nor. Taux mv kang daaih buatc maaih deix janx nyei. A'hnoi jiex ndiev Russian River mv maaih janx, buatc hnyouv njang nyei, mv maaih cie dingh. Liuz mbuo mingh wuov jiex ndaangc mingh aengx daaih ndamv liuz yie mbuo ih hnoi nyei guaav fun ndongc haaix oix daaih mbatc dangh nor, liuz yie mbuo dorh ninh daaih mangc gaax norm siang-dorngx naaiv, mangc gaax maaih mbiauz nyei fai nor. Taux daaih buatc dorngx yaauc nyei, kuh yiem nyei, baengh nyei, ndoqv wuov gaengh ndoqv hlen, baengh nyei, jangv nyei, kuh yiem nyei. Gorngv maaih mbiauz nor, kuh yiem nyei norm dorngx aac. JK mbuo i dorn-diex. Faaux ndau guaaic mangc gaax jauv. Naaiv caux aengx yangh jienv cuotv ndiev bung maaih jauv mingh, gan jienv naaiv ndoqv hlen mingh ndiev bung. Daaih mbuo taux naaiv hnangv. Naaiv kotv daaih daauh nzunc oc, norm dorngx naaiv. Mbuo yiem mv bung daaih, jauv-kuv dongh mv bung. Yangh jienv naaiv faaux jiex dingh cie jiex, yangh jienv jauv njiec naaiv. Jauv nor, baac njang nyei, yuonh nyei, kuh yangh nyei lorqc. Yangh njiec nziex taux ih zanc norm dorngx nziex baeqv nyic baeqv yotv nyei dorngx mv bei lorqc. Mv gaengh buatc janx duqv yietc dauh niaa, mbuo taux daaih. Buatc paaix mbiauh mbungv an nzoih ndau nyei, mv baac mv gaengh. Paaix mbiauh mbungv an nzoih ndau mv buatc, mv maaih haaix dauh duqv. Naaiv dorh fu'jueiv daaih nziaauc nor, yiem nor mbatc nor yaauc nyei norm dorngx aac. Fu'jueiv kuh yiem nyei, wuom liangv nyei taan-taan. Okay, don't go too deep.